No selle silmaoperatsiooni ma läksin tegelikult eelkõige sellest, et elu kogemust, sest ma käisin kogu aeg, kui eriti kui suvi tuli jaoks pihta, siis olid need kaks paari prille, väiksed prillid ja tavalised prillid ja väiksed prillid olid ka miinusega. Ja siis selle aasta esimesed päiksed tulis, ma sõitsin nagu autoga üle rõnist. Ja siis mul need ei olnud, siis tavalised prillid vajasid uuendamist ja siis sattus ma samal ajal sõetuks sõber, kes sinna operatsiooni. Ja siis kiitselt olid ilusad puude ladvad on ja kõik ja puha. Ja siin mitu asja nagu kokku. Ma olen tegelikult mõtlesin juba eelmine aastas peale, aga ma ei jõudnud, ma ei viitsin sellega tegeda. Ja siis nüüd need asjad kõik kokku, mis on jäkul voolinud, mis see tähendab. Ja kui tegelikult ma mõelja järgi see kaas saadudus nagu mõnusalt, aga see teinud, mis on telefoni teemis oli, nagu ei tundu, mis asja juurde. Läksin siis kohale, tehti need uuringud kõik ära. Ja uuringud käigus nagu öeldi, et kõik on okei, et võib teha küll. Ja kõige need uuringud lõppu, kus ma näeda, olid need minu jaoks nagu kuidagi ilmaratavad, kui see operatsioon ise. Ehk siis tegelikult selle uuringu käigus nagu nad viisid mind nii asjadega kutsi, mida tähendab, mida tehakse, kuidas tehakse, miks tehakse, turvalimis on. Siis tehti ka operatsioon ära, operatsioon on tõepoolest lõike. Ma ei mäleta, kogu see protseduur läks kokku vist pool tundi, operatsioon sellest ise oli mõni minut. Kõige see laseri töö ei olnud 10 sekundit, üks ilma 10 sekundit teenisugunit. Nüüd paljudele, kes mingi sõprades prille kannavad, ma ei julge soovata, et mingi tehke ära, elu on palju ilusel. Ja just minu mõttes kaas saas, siis seal see teenitus oli see, et need taidituse, et nad ise panevad rõhku taidituse. Palju see andis, kui ma tegelikult saadus, et sinna minna, et see teha, et kuna kogu kus nii-öelda mitte operatsiooniga otseselt seotud detailid, see on nii täpselt ja hoolitsevad, siis järelikult nad teevad ka seda oma põhitööd ja seda operatsioon ise hästi detailselt hoolitsevad. See on siis mulle see ulatus. Kui sa lähed kuskil poodi, sa käisid päiksilise ilmaga, kui sõidad ringi, päiksipildid on ees, lähed kuskil poodi, siis on sul need näpus, siis pane nad tavaliselt, kui unustasid või autosse mitte panna, siis unustasid teised maha. Ja kaks nädalatumis oli, mis teisega nädala jaoks oli see, et näksin kinna vahepeal nädala pärast. See kinnas kõrda arjunud, et lillid ikka vajuvad vahepeal nina peal ära. Siis istud, vaatad mulle põnevast filmis arjunud, et lükata, kui polnud midagi lükata. Nüüd käisin just rallit sõitmas, siis enne oli väga häda, et kiivri sisse prillid pidid sätima, et oleks hea, et kiivri pähest sõitma. Et ei olnud mingisugust sätimist. Ja seda, et ära tasub, see on täitsa 100%. See elu kugavus, et sul ei ole nende prillidega mässamist, ei ole mul mingid prillikarpe asju tassida, ma ei pea need kahte paari tegema, ma ei pea need miinust prillonust odav, on ka pika aja peale, sest võtlen, sa edad endist prillidest üle autoga, on nad siis sul tavalist või päikseprillid. Aa, mis veel, ma nüüd lähen prillipoodi päikseprilli ostma, siis ma valin juba prillid, mis mulle meeldivad. Enne ma valisin selle järgi, mis nagu enam-vähem meeldis, aga millele sai miinus klaasid teinud. Aa, nüüd kui trennid ja rattaga sõitrit. No siis ma olid ka nüüd need prillid, et rattaga sõitsid ka, et igast jama pole nagu nii silma, et siis on see spordiprilli. Siin oli mul sisse aretatud, ma osad, et prille saab panna miinusega need erade klaasid. Iskisin need kohe minema, palju mugavu. Ruum on palju õppib, palju lõppib, palju parem. On üks, et mingid imed situatsioonist tajud, et sul on nägev või parem, kus enne oli prillidega umbes sama hea. Nüüd ta oli isegi natuke parem, et prillidega oli, aga lihtsalt sul ei ole prille ees, mida jäi.